Sairiang jalan kito basamo, salam dari parantauan. Salam untuak ranah Minang nan jauah di mato. Mukasuik hati hanyo manghibur, sanang disanga di kampuang. Pauh batangih jo rindu, nan lah lamo ndak batamu. Oi, ranah Minang, datanglah gurau dari parantauan Japang. Salam sadonyo, urang nan sayang, nan lah lamo ndak basuo. Dan akhirnya, Joy, Ajo, dan Bulek sampai di stasiun yang dijanjikan Bundo. Tapi mereka bingung di mana tempatnya Bundo berada. Dan Joy memutuskan untuk berpencar mencari rumah Bundo. Eh, dah, gimana kalau kita, gua kan lupa nih. Nih, kita berpencar aja dari sini. Lu sana. Nah, Ajo Sono ke sini. Ya. Ini ke mana ini? Lunas, lunas, lu. Pokoknya cari aja nang apa? Tibo udah aku jalan aspal, kok jalan rimbo, Pak, aku. Nyo sengaja bantu. Awak ngomong je kah? Balak, eh. Marangkak sih ke situ, ah. Jadi lah. Sokok, ah. Beko mah. Kalau nampak, ah, nama ya. Ado tu coret-coret di muko pintu mah. Ah, tu rumahnyo mah. Ya udah, lu ngerti kan? Ya udah, ngerti, gua ngerti, Pak. Apaan coba? Udah, gua jalan ke sana. Ah, ya udah. Terus cari rumah yang ada banyak coretannya, ada coret, coret. Tulisan-tulisan gitu, tulisan Jepang ya. Iya, iya. Ya, pokoknya nanti 15 menit lagi kita ngumpul lagi di sini. Oke. Pokoknya katanya sih tadi ya. Tempat ini ya, tempat om gue ya. Nah, di sini ya, gue ingat nih wajah nih. Sabar. Sabar. Bukan, pokoknya nanti 15 menit lagi kita ngumpul di sini, oke? Oke, sip, sip. Jangan sampai hilang loh. Sip, sip. Ndak, ndak. Ntar hilang GPS kan ada kan? Oke, come on, let's go. Udah. Gua ke mana? Aku ke sana. Oh, sono, lu sono. Marah ini. 15 menit lagi ya. Apa ya? Jauh. Lu lagi, lu lagi, lu sono nyari gua sini. Iyo. Ngapain lu sini? Hah? Ngapain ni bocah? Gua udah maju dari tadi. Udah capek gua, jadi mundur sekarang. Lihat nih gua, maju mundur, maju mundur, bengkak nih badan gua. Lihat nih. Gara-gara maju mundur terus nih. Lu sono, lu sono, gua sini. Tadinya. Eh, ngapain lu? Ngapain udah ketemu ini ya? Yaudah, udah, jalan bareng sama gue aja yuk. Kita jalan aja. Kalau nggak salah deket-deket sini deh. Tadi ulik nan mah. Jalan gadang mana? Ya, lu mau tahu kanjinya? Ndak. Nih, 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 nih. Gua tanya aja. Ini mah bukan kanjinya dia. Bukan ya? Ini apaan ya, Pak? Iko banda disalian banda ko banyak. Ah, kecil ya. Udah, udah, jalan bareng aja dulu. Mbak. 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 Gua nyari rumah orang. Aku tu coret-coret dah panjang. Batanyo lah. Ah, ndak iko doh. Hah? Muko rumah iko ko. Muko aku mah. Muko aku mah. Hah? Maksudnyo yang depannyo. Oh, inan. Ha. Iyo, wak, muko, baa kini panik aku. Eh, kalau ndak salah iko, ah, iko, ko, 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 ko. Wah. Ini, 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 ini. Iyo. Wah, iyo, iyo, iyo. Sejak tadi pesong-pesong, wak. Nah. Wah, iyo, ini, iko, ini ko. Rumahnya dia. Lah, boleh tahu kau tumbang, lagu apa? Oh, benar ini, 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 ini. Kan dia 70 tahun. Ini, ini. Batuk sini. Ini namanya Bundo. Bundo. Boleh tahu dia puluh kau cakap rumah. Tidak, Bundo ko. Ayo. Ko, Bunda. Hah? Bunda. Bunda. Mana? Baca tekan itu. Itu tak. Mana tu? Iya, nah, ini santai. Saya ndak tahu kok ditekan ke bawah, iko, ah. Oh, gitu. Makasih ya, Bang. Makasih, Bang, nah. Eh, di dalam tu. Gue tak tahu, nah. Masa tadi? Lah, bara kali bunyi ko? Konnichiwa. Limo. Hai, Cato Mate. Oi. Hai. Mak, mak, oi. Lem karate balut je tu. Mak, mak itu ya. Dia bisa buka pintu, eh, Bu? Eh, Joy. Weh, ke jilbab, eh. Urang Minang ko. Ah, iyo ni. Bundo ma yo? Eh, Bundo nyari Bundo. Ah. Bundo masih lalok. Tu di ateh. Iyo. Jam bara ari ko, ah? Ari aja mah. Eh, jago, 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 dari tadi. Kalau Uni jagoan payah, payah Uni jago. Susah, susah, susah. Udah, antar siram air aja, udah, yuk. Assalamualaikum. Masuk lah. Masuk nih. Ya, masuk. Wah, kan salah nanya. Wah, iya. Ya, kena rancak itu. Woi, manga buka sepatu, masuk lah. Hah? Dah, dah. Masuk lah. Eh, iyalah. Oh. Ayo, cepatlah. Ini apa masak ni? Tu manga, ayo. Ini di kamar ateh mah, masuk siko ah. Tu kan ado janjang ko, nyo sabalah, kamar sabalah suok yo. Sok jagoan sidi. Jadi. Bos, kencing nih. Eh, ka manga kawan ko? Di anyo. Kencing. Sak ka jamban nyo. Misi. Oh, iya, iya, makan, makan, makan. Aja aku yo. Waduh, tabuang aia tu, tu. Ko, ko. Oi, Jo, capek, Jo. Iyo, ayo. Ai, ai. Jalan sampik nah. Elok-elok. Salah pijak. Elok-elok. Iko kamar anak. Tapi, Jo, hah? Ko kamar Jo. Ih, sabalah iko, cek Uni tadi nah. Bunda. Bunda. Lamo sangaik. Wah, ko. Kalam bana ko, ko. Kak ko lah. Aduh, di mano Mak Uni ko jadi, ha? Eh, leba, yuko yo leba. Uni ko jadi. Ndak inyo tu, tu boneka, oh. Mungkin di siko, ah. Siko yo, tu lambung di tu. Bundo. Bundo. Ha? Mana? Eh, dalang. Tadi kecek boneka. Ha? Dalang lah. Malang. Oh, lemari model-model apo, apo deh sia ko. Ni. Ngalih boneka siko. Banyak. Mau ni dia ko. Ni. Ma bundo ko ko. Ni. Ma bundo tu ni. Eh, iyo, Joy, tunggu ni, Joy. Mau tanya apak tu kalau ni. Di ma bundo lalok? Iyo, lalok, ah, siko ko, iyo ko, iyo. Iyo, kasua siko do, ah, siko lo. Iyo, sayang samo boneka nyo, lai caliak tu boneka sansai situ, ha. Patik dah. Dia di bawah. Wah, jagoan lah. Iyo ko, iyo ko. Iyo, buka. Padi je. Ah, mah. Boneka je ni. Buka je. Kutukan boneka ko mah. Oh, dah, dah, dah. Oh, nyo ah. Siko lalok ah. Untuk mudi apo, kura-kura ninja lu, eh? Aduh, lu, ah, apo ko? Boneka sado aja. Jagoan lah, jagoan lah. Mudi, ko urang Japang lalok ko? Ndak urang Japang doh. Hui. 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 Bangun lu. Susah banget ni. Ai, itu lah ada gua rumah. Eh? Amak kau! Amak kau siko! Oi, kok bisa? Hei! Kok pisang jago? Hei! Tapi tadi janji. Jam bara hari ko, jam bara hari ko? Eh, lah siang hari ko. Jam bara? Astagfirullahalazim, jam 2. Amak. Capek lah, capek, capek lah. Nek, mano? Dagih lah, dagih. Nek, amak kecek den nasi jam 7. Jam 7 ajo, 2 lagi. Manga kalian muko, ha? Tapi suruah kamari. Deh, iyo, lupo komen. Ah, siap, siap, siap. Siap, siap, siap. Siap, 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 siap. Mandi, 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 mandi. Di mana je? Baju, Mak. Dah ado kan? Wah. Tunggu, beko basiapan baju ni. Mandi, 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 mandi. Siap, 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 siap. Wah, kalian masuk kamar den. Mamak sakalian ndak sopan. Iyo, urang disuruah tadi. Nihan, nihan, nihan. Oh, nihan tu. Be, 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 lo. Yo. Ah, lalu liak. Oi, capek lah. Iyo, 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 pai, pai, pai. Ajo, manga jalan bari tu? Langkah suok. Bia oke. Suok sabalah. Itu suok duluan taruih. Ulun paling ujuang deh tu mah, udah deh kok. Langkah suok cek. Yo. Coba. Yo, keluarkan alat kalian. Bela kebenaran. Power Ranger. Apa Power Ranger? Alat apa itu? Lihat gua nih. Itu apaan? Kecil banget. Lihat ini apaan? Heh. Lihat lo. Itu bukan kaca pembesar. Kaca pengecil. Kurang gaul lo. Ini benar. Oh, cari orang gede tuh kayak gini. Tuh. Tuh. Somplak nih orang nih. Cari orang gede. Jadi lu nyari orang kecil. Kalau nyari sini. Kok paling gede di sini? Lu badan lu kecil makanya. Ah, kampret dah. Eh, Ajo ka pai baralek. Ka pai baralek, Jo. Tadi sia magiah. Pakailah, pakailah, cek. Tu, oke. Cek, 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 cubo caliak, Jo, cubo caliak. Bidong, guys. Iko manga gini ko. Oh, iyo. Manga gini ko. Dengarkan, dengarkan. Tapi ka mancari si Kirin. Oh, iyo. Ada apo? Ada apo manyo? Ada kitiang mah. Ada kitiang. Oh, iyo. Ka ma nyo? Oh, iyo, nak. Oh, iyo, nak. Oh, iyo, nak. Tadi aku telepon lo. Tadi, dak ado inyo tu. Sorang. Oh. Cubo cari ko. Manga awak deko ko? Deko. Kon, oh, detektif. Mencari orang hilang. Oh iyo, cari. Tapi inyo baduo ndak baliak-baliak doh. Dingin. Iyo ndak, Bundo? Iyo, ndak baliak-baliak doh. Saya cari rumah Mamang dulu ya. Saya cari rumah Mamang dulu ya. Baliak lah kan malam tu. Ah, iyo. Patang pun ndak basobok doh. Tu baa caronyo? Eh, mengherankan mah. Aduh. Eh. Tahan ambek, tahan ambek, tahan ambek. Anggota baru. Anggota baru. Uni, Uni tadi. Uni tadi. Iyo. Masak je. Baku kami menang ini ko. Arigato. Uni ko lah ka KUA lah. Eh. Manga kok ka KUA? Karena bini. Lun babini bi jomblo, jomblo, jomblo. Jomblo. Manga ka rimbo ko? Manga ka rimbo lah, gagah-gagah, mah diko ka rimbo. Iyo, tadi ni disuruah pakai baju rancak-rancak mah diko, ha. Kuah, dek. Nyuruah ni pakai baju rancak-rancak. Tapi kan detektif. Iyo. Detektif ko daerah PKUA dek ko. Ajo, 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 sia model itu. Oi, Ajo, sia model itu. Oi, iyo. Oi, urang rancak-rancak sepatu urang, oi, awak. Iyo, Japang, eh. Japang inyo. Kaki wak lawe ni. Kaki, kaki Japang gajah. Iyo, bale. Terompa Japang aja. Terompa Japang. Wah, terompa Japang. Lihat, urang ka Japang, kalau tibo-tibo ka Japang. Kuyakueng sopu. Kau manga buta-buta kau? Kau ngapain? Nyo ndak tahu, Cak. Nyo ka manga kini nyo ndak tahu doh. Ah, iya. Lu ngerti nggak kita ngomong apaan barusan? Nah, gua ikut-ikut aja. Kita kan harus ngapain? Kayak karibau. Kita berpencar. Cari kijang. Kita berpencar. Habis itu, kita pastikan si Kiting ke mana. Nanti si Gembul ke mana. Gembul. Gambuang. Eh, Nas lu, HP-nyo lai aktif. Taruih, ya. Iyo. HP ini mana? HP. Aktif taruih, ya. HP di baju tadi, ya. Eh, HP ini nih. Ah, beko, beko lah. Handphone gue ada. Selfie dulu yuk. Yuk, yuk. Lalu selfie dah lah. Enggak lah, selfie paling penting. Taluk selfie je. Taluk selfie je, tapi ngikut je. Ayolah. Ikan sedang. Ayolah. Ayolah, kalian bawa. Yo, yo, aduh. Carinya ya, sampai dapek ya. Oh, ya. Lawak gue main lah. Main lah. Kita otak ya. Ya, lu cari sana. Dua-dua lah. Oh, iya, dulu. Oh, iya. Waduh, pemandangannya bagus banget ini. Iya, Mas Uli ya, bagus banget pemandangannya. Aduh, oh nih, saya mau bilang sesuatu ini. Mau bilang apa, Mas Bule? Ini, kita cari umang-umang yuk. Ya elah, kira banyak loh, Mas. Apa? Hah? Iya, iya. Ini banyak loh, Mas. Iya. Itu kan tadi Ule kan buat nyari yang besar-besar tadi, kan bilangnya kayak gitu. Gue cuma dapat ini loh. Bule, sebenarnya kamu orang bule apa orang Jawa sih, Mas? Nah, ini. Gue bisa bahasa Jawa, gue bisa bahasa Indonesia yang baik. Minang, bahasa Minang. Capek gue ngomong bahasa Indonesia mulu. Bahasa Minang? Oke lah kalau begitu. Yuk. Bahasa Minang, bahasa Minang dih, bahasa Minang saya. Gila. Mau bahasa Minang saya lah. Iya. Nah, bahasa Minang, mau bahasa Minang Jawa. Ndak ada, ndak ada, ndak ada. Lah, ndak tahu. Sobok nak. Ndak perlu sobok. Ah, iko ah, iko ah. Ah, ah. Itu nak inyo. Lu tahu nggak sih sebenarnya? Kirin sama Kiting itu udah pulang ke Indonesia. Hah? Iya. Gue juga. Sabana. Ih, lu jangan bercanda, ih. Iya, sebenarnya begitu ceritanya. Pantesan dari tadi lu nggak ada serius sedikit pun. Nih, mati lah deh. Ya, gue cuman gak mau bilang aja sama Ajo. Gue takutnya dia bakalan sedih ntar. Visa di situ loh, paspor di tasnyo loh. Semuanya ada di tasnya si Kirin. Kalau gue bilang langsung sama Ajo, pasti dia stres. Mati lagi lo deh. Terus gimana? Gimana cara kita ngomong sama Ajo? Heh. Gue bingung. Atau bisa sih gitu. Awak magiah pitih nyo pulang, tapi visa tu, paspor tu mana yang di situ? Iya. Gimana kalau kita Ini aja. Gilo Bundo nah. Terus gimana? Makanan ai. Ah, nah. Hei! Manga siko, awak sorang je sinan. Iyo, dingin jo. Dingin-dingin, awak tak tangah rimbo guliang tadi. Siko, siko, duduak. Manga guliang-guliang, siko duduak. Tampek e Bundo. Anak sayang Bundo, sayang bana, Bundo bana. Di ateh duduak. Awak gagah. Iyo. Biaso di kampuang lah, begitu. Lah sehat, biasa. Lah susah sakit kalua. Tepi pantai. Wah, soboknyo. Ana tasobok tangah ribo tu. Ana sobok kuciang tadi ka kaja ula lo di. Kembang, Wak. Dia tu lah jo sakik kapalo dia jo. Pacar dia yo. Sampai cari ranang ni lawik sudah mah. Tak ado pak duit ayo. Emang dia tu? Yo kawan salapik sapatiduan jo awak tu, Mak. Baa namo? Gua kawan sabaliak lapiak mah, gua. Gua di ateh lapiak, nyo di bawah lapiak. Wah, aja. Oh, gitu. Susah sanang wak dinyo. Puaso baliak papan lo, urang malengah den makan. Iya. Bayang lah tu nak ah. Wak dak ado tilanjo tu. Nyo ado tilanjo, daging tilanjo, kok nyo dak lanjo tu. Begitu nyo. Oh, iyo. Elok bana, elok bana di ampean. Iyo, ampean lah jo. Bia gampo siko jo. Tapi lawik ajo. Mah yang lain tu si bule siapo dak tadapek dia dah. Jo. Buliah den ngecek? Tadi dah ngecek je mah. Oh iyo, nak ngecek yang serius lah. Serius. Jadi lah rancak-rancak badandan mah di ko, ha. Aku bukan. Tu serius mah. Itu serius den, Jo. Ada lagi. Apanya teh? Kebiasaan. Minang. Jadi, jadi. Jo, jan pacik dado ko lu, Jo. Jadi, pacik, pacik. Apo? Sabananyo, ha, si Kirin alah. Lah, baa ko? Maningga. Indak, indak, indak. Indak, indak, indak. Sok ade ko, bah. Sok, syok. Iyo, syok tu. Syok. Ah, ulang liak. Sabananyo, Kirin tu alah manikah. Baa cenah ini ko manikah. Awak yang harus manikah ko mah, ko. Ayo, kau, kau. Oh, iyo, kau, aleh. Ya, kan, Bo. Dingin, ya Allah. Ndak itu doh. Awak terus terang samo Ajo mah. Ini sabananyo. Terus terang. Balagu je. Kan, kalau baru. Ih, Allah. Lebih rancak kek iko, kan. Wak jujur samo Ajo. Jujurlah, say. Tang, tang, tang. Kamu bisa ngelawak, ya? Bundo aja yang ngomong sama dia. Gua nggak bisa ngomong, berat. Nggak kuat. Berat badanku bertambah. Sudahlah. Deng undang-undang. Please, come on. Ya, dah nah, deh, ko. Giko jo, gitu ah, si Kirin ko. Inyo sabananyo, gue takajuik sih gitu, patang kan gitu. Makonyo gue telepon iko urang yang ndak tahu sih gue ajak gitu, supayo bisa sobok. Soalnyo di Japang ko ndak, awak pakai polisi mancari Muri lah gitu. Eh, Muri. Lu ndak ngerti dah. Ayo cari ndak mungkin lah, ndak mungkin bisa doh gitu kan. Mo. Apo lah, tek anak ngalih tragedi rumah awak tu mah. Oh, karanai. Bainai-inai tu, malah bainai tu. Malah bainai. Ndak ngarati doh. Jadi, intinyo, Jan saba jo. Jan saba jo. Saba tu ngalih sate rumah awak mah. Eh, cium, cium anak lu, cium. Ayo. Sabanyo lah pindah jua bakso ini. Saya kini serius, Jo, panik kau baralek. Jan lupo iko nak, ijab kabul beko nak. Ih, ijab kabul beko si Kirin ko mah, kampuang ko ah. Kirin tu mah. Alah di Indonesia jo. Hah? Nyo lah pulang samo Kitiang. Malo. Honto ni gomennasai. Ah, lo arti tu ah. Serius lah. Tadi jo garah, nyo garah kan? Garah kan? Ndak ado serius tu. Ndak, sumpah, sumpah. Awak nak nangih. Oh, aja nangih, nangih. Indak je, baa gini, serius ah. Baa kajadian, ceritakan dengan detail, dengan rinci, dengan terperinci, ter, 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 sado-sado lah, eh. Gue baru tahu dari Iko. Ternyata Iko, nyo, Iko yang tahu gitu. Nyo, ternyata nyo pai samo si Kit yang samo ka Indonesia. Cok jalan kau, Wak. Eh, awak mah ituan. Salah. Yo erosi, Wak. Cok jalan kau, Wak. Kau dak kuat sih gua gitu. Yo erosi. Mangarati. Mangarati. Galak jo galak, iko serius ah. Gua udah keluar air mata loh, Jo. Udah hitam bibir gua, udah hitam ini. Nggak makan-makan. Kirim tu lah pulang jo ka Indonesia. Baa kok bisa? Nyo ditelepon di amak eh. Ndak ado nan ka magiah makan jawi doh. Sia antar pulang? Ndak tahu. Baa caro lai ko, ndak ka pulang ndak bisa doh. Siko tingga KTP ndak ado. Baa caro lai. Ni nak bui dak wik ko mah. Yo. Dak wik, dak buliah dak buah. Lemah semua raga ini, mencoba yakin walau hati ragu, mencoba mengerti walau hati bertanya. Apakah perasaan ini telah membuatku merasa bersalah, mencintai kau yang tak di hatiku, melupakan dia yang ku cintai. Saat ini terasa penuh kebohongan semua. Ku tertawa tapi hatiku menangis. Walau hanya memori masa lalu yang ada, tapi membuatku seakan selalu untuknya. Demi mencoba menyayangimu. Saat ini terasa penuh kebohongan semua. Ku tertawa tapi hatiku menangis. Walau hanya memori masa lalu yang ada, tapi membuatku seakan selalu untuknya. Dengannya. Demi mencoba menyayangimu. Ah, dia dah bui lawik ko mah. Eh, dia nak pandai rantang dah macam tu. Eh, ka ma ko? Ka ma dia dah bui? Ka ma? Ka ma dia ko? Banyak dia, banyak dia. Ka ma dia lah ko? Ko dia den ambui ko, den ambui ko. Eh, ndak doh, ndak pandai ranang doh. Tibolah tompok Japang. Oh, nak. Jagolah, lai. Anak-anak kini. Indak je jagoan lo, Yuang. Anak-anak kini, dapek tampek batenggang. Oh, nak! Jagolah, lai! Tantu jam 12, oh. Amak lah gaek model ko, ah. Ndak tantu lah dapek batenggang, salah anak bujang surang. Apak lah mati. Ndak mati se, mati se lah. Baitu bana. Ndak dijago doh. Mau disiram anak ko mah. Oi, Ajo! Indak ka jago-jago ang doh. Ni nak, ni lalok je nyo. Mau disiram je anak ko mah. Ni susah anak bujang surang. Marasai induak. Eh, Nak, jago lah, Nak, Dek. Kami sia den dapek batenggang ko. Lah, jago lah, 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 jago. Iyolah, jago, lah. Eh, Bundo. Ndak Bundo, Bundo, Bundo je doh. Jago. Yo. Yo. Dapek anak Malin Kundang. Dapek wak tu, ndak apo dah. Ndak hasil kerja sama jo abak dah. Ah, ah. Ndak, Mai. Tu urang heboh di masajik tu, ha. Si Kirin mancari tarompa kecek urang. Urang kayo. Cari-carian lah tadi. Hah? Yo, cari-carian. Berarti tadi tu mimpi, mah. Mimpi apo yo lai? Tadi. Mimpi kan mimpi? Jago. Anak mada. Kasiang ari alun yo jago. Alah masak sado alahnyo. Masak yo. Tingga makan se lai. Jam hari pagi lu nyo. Eh, pagi. Wah, ha. Di ma dapek ape ko? Tiap ko pikirin mah. Tang nyo dan ma Petri je. Dak ado, ado siang, ado siang. Abih cito dia sampai siko lah, Mak. Itu pulang dari siko, dari siko, Mak. Eh, tolong, Mak. Dia nak bui gua, dia nak bui gua. Anjing, kamera, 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 dia kena tu lah gua. Woi, jangan kamera dia, dia. Bodoh. Dah batuk. Cek lah, film habis. Film habis, lah, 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 habis. Kelera. Habis tu. Tolong je, lai. Pulang. Salam sadonyo, urang nan sayang, nan lalang nan basuo. Oke, terima kasih buat teman-teman yang udah nonton video kita dari 1, 2, sama 3, di Ulah Tarompa Jopang. Dan bagus nggak bagus, kalian udah nonton, alhamdulillah, terima kasih banget gitu. Jangan lupa like, comment, and subscribe buat kita, dan komen lagi, apa, kirim masukan buat kita. Atau ide-ide buat movie yang lain. Movie-movie selanjutnya kayak gimana, harusnya kalian maunya apa gitu. Pokoknya yang kritiknya semua kita terima, baik atau jelek terserah kita terima, dan Anda punya ide, Anda infokan kami dan kami akan lakukan juga kalau bisa. Nah. Nah, begitu. Pokoknya tongkrongin terus Kabupaten Channel. Belum, belum, masih lama. Belum. Lo, karakter lo di sana sebagai apa? Ya, kebetulan saya di sana sebagai Ajo. Ya, temannya si Kirin Kampuang yang sudah tewas saat ini. Kami berdua tuh temenan, teman kuliah yang kabur ke Jepang gara-gara sandal jepit. Begitu. Begitu ceritanya. Dan ketemu orang-orang ini, ternyata dia ibu saya sendiri di film tersebut. Ya, ternyata kabur ke Jepang tu hanya mimpi belaka. Ya, silakan selanjutnya. Yo. Yo, oke. Gua mau ngomong apa nih? Lu ni siapa? Eh? Lu siapa di sana? Gua di sana jadi bule. Nah, karakter bule ini, dia jadi apa? Apa, orang asing yang ke Jepang, ada temennya itu, dia kenal dari sosmed juga kan. Nah, di sananya dia itu mau cari yang nggak ada di sana. Dan yang dia cari itu malah pisang. Ya, begitulah kira-kira. Pisang. Ini dia, pisang. Ternyata dia yang cari pisang doang. Cuma ke Jepang jauh-jauh cari pisang. Nah, itu karakter gue itu orang kaya tapi cuek. Nah, kayak gitulah. Seperti itulah kira-kira. Udah. Gua ngikut abis itu, ngikut aja lagi. Ya, kalau, oh, perkenalkan, nama saya Joy. Ya, Joy, ya. Joy. Joy itu diambil dari kata restoran yang ada di Jepang. Nah. Nggak di Jepang aja, di Indonesia ada kok. Iya, Joyful. Nah, gitu. Nah, gue berperan di sini sebagai Joy yang intinya gue sebagai preman yang ada teman gue satu lagi, itu namanya si, siapa namanya? Siapa namanya? Riza Kiting. Kiting. Kiting, Kiting, ya, Kiting. Dia berperan sebagai bosnya. Nah, dalam cerita film yang ketiga ini, gue cuman sendiri karena ya si Gembul itu, si Gembul, temennya si Ajo, udah kabur sama si Kiting ke Indonesia, udah pulang lagi karena udah nggak kuat di Jepang ini. Nah, gue berperan sebagai, mungkin karena preman yang hatinya baik hati kali ya, yang Hello Kitty kali ya, gue nggak tahu ya kan. Cuman gue ini, kita di sini sama-sama belajar dan karakternya juga belum terlalu matang ya kan, dan acting kita juga masih di bawah gitu. Tapi seenggaknya kami di sini dalam proses pembelajaran biar lebih lagi gitu. Dan gue juga di sini berkonsumsi sebagai, ya, editing ya. Mungkin karena gue juga yang telat keluarnya atau telat up-nya ya. Mungkin itu karena gue sendiri yang karena akhir-akhir ini kita banyak kerjaan dan semoga yang ketiga ini, yang tiga ini yang teman-teman udah tonton ini ya kan, akhir dari cerita pertama kita, dan nanti bakalan ada cerita-cerita setelah ini. Dan kita minta saran dari teman-teman juga, kalau ada saran, kritik juga ya kan. Dan itu aja sih sebenarnya. Ya enggak? Dan gue, kita sebagai, kita berempat, terima kasih banget buat Joy ya, yang udah editing video kita dari awal sampai ini yang terakhir nih, yang di ulang tahun Jepang ini. Dan kita puas ya, alhamdulillah kita puas selama ini. Kalau aku di sana berperan sebagai bundo, bundo kanduang. Maksudnya bundo itu kalau masih di Jepangnya gue apa? Kenapa bundo? Karena gue udah di Jepang gitu, teman-teman gue taunya gue orang Minang dan manggilnya bundo aja gitu. Dan ternyata di sana gue emang bundonya si Ajo. Gue emang bundonya si Ajo yang di alam nyatanya. Yang udah kalian tonton ini, mudah-mudahan kalian ngerti dengan alur ceritanya yang kadang pusing ya. Kita juga pusing bikinnya. Ini kemana, ini kemana gitu. Ada kesalahan teknis. Ya, ada kesalahan teknis yang nggak bisa kita ulang lagi. Kalau menurut gua sih cerita ini ya, ini kreativitas kita sendiri gitu loh, dengan tanpa adanya konsep dan tanpa adanya naskah. Kita bikin film itu hanya pemikiran dan langsung jadi film gitu loh. Iya. Makanya awalnya kita cuman mau bikin video dokumenter yang perjalanan kita deh, kalau kita main-main ini kayak gini gitu. Ternyata ada ide deh buat film, tapi ya beginilah, seadanya, seadanya kru dan seadanya alat gitu. Jalannya juga seadanya. Ya, pokoknya terima kasih banyak buat teman-teman yang udah nonton sampai ketiga ini, udah setia nungguin, udah lama banget, apalagi ya dari dua ke tiga ini udah lama banget, karena editing kita, orang editing kita lagi sibuk banget kerja, pulang sampai malam, larut malam, karena orang sibuk, orang kaya. Oh, nah. Bukan lagi. Terus, makasih banyak dari kita. Tunggu aja video-video kita selanjutnya. Jangan lupa comment, like, and subscribe. Dadah. Makasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita semua bikin jaya, kita semua bisa berkarya lagi. Telat gue udah assalamualaikum. Oke. Bye bye. Dadah, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Basuo. Oke, terima kasih. Jangan lupa subscribe ya. Salam Kabocet.